Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nthawi zina tikakhala kuti nkhani tilibe tisamafalise zabodza chifukwa si zinthu zabwino. Ena akufalisa uthengawo ngati kuti unachitika ku nthungwa. Sitinamve ku nkhani iliyonse yokhuzana ndi mchitidwe ngati umenewo. Koma ena atenga ndipo mafalisa ndithu kuti yayi mmene zinathera dzulo ku nthungwa pamene sizinali choncho yayi. Ife tikuziwa bwino kuti pakakhala kuti pachitika chinthu timakhala ndi masources osiyanasiyana amene ali okhulupirika kuti nkhani imene yachitikayo ndiyonadi ndipo palibe amene samakhala kuti wayiona. Ena ndikuziwa kuti alibe access ya information yambiri koma zambiri zikakhala zachitika zotchuka ngati zimenezi zimaziwika. Ndipo ndikukhulupirira kuti ukuku si ku Malawi. Ukuku si ku Malawi. Mukakhala kuti mwamvesesa bwinobwino muka videoko anthu akuoneka kuti akumveka kuti sakuyankhula chichewa chimene timayankhula ifechi. Ndithu nde timangofuna tiuzane kupang'ono zimenezo kuti izizi si kuti zachitika ku Malawi komanso sizinachitika ku nthungwa. Dzulo misonkhano yonse yatha bwinobwino zoyankhula ndi zimene mudamva zija zosiyanasiyana za malonse awiri ku Nsipe ndi ku nthungwa komwe. Nde izi tipewe kumafalisa nkhani zabodza. Timangofuna tiuzane zinthu ngati zimenezo. Kwa amene mungotipeza kumene ino ndi Malawi lero. Subscribe, comment, like, share osayiwalanso kupanga comment. Kufikira nthawi ina tingoti mwe koma nonse ziko.